Amén.
Grace and peace, everyone. Grace and peace in Christ. May isa nga nimbalay dyan nga aldaw, iti tumungkal may isa kada tayo. Kita nga oras kakapsat. Hintay nga road enjoyen iti or agraragsak. Iti inte pinakamamupay kung napo tayo nga sa Kristo, babaen kag iti sa una. Kaya sakbay data kakapsat. Ay bak man nga road, iti kapsat tayo, ni Brad Lawrence nga mga duulo kanya tayo, iti simple nga icebreaker. Praise the Lord. Brad Lawrence. Thank you, Kuya MJ. Kumusta kayo kakapsat? Kada yung gundaway, kada nga lawas. So, tanga oras nga rod, kas agwat-wat tayo. I-ready tayo, di kita ipanunod tayo. Iti tanaban-bandog siguro, tatanga aldaw. So, tapno makapag-focus tayo, madantay pa lang iti simple nga icebreaker. So, simple lang, dito icebreaker tayo kakapsat. So, Bible number game. Kung kayo madanagan, dito simple lang. Awan iti komplikado basta with regards to number lang. Sige, tatangaro din. May we start our game? Dito muna question tayo kakabsat. Ilang taon ang inabot ni Matusalem, ang pinakamatandang taong nabuhay? Kung ano taon na ni Matusalem, idi taon na nga nagdiag ito lubong. Tumasarakan tayo isuna jay Genesis. Any guess? A, 969, B, 823, C, 999, and D, 900. So, any guess, Kapsat? Just comment down below your answer. So, may isang nag-answeran ni Ate Alife. Letter A, 969. And si Sherlyn, letter B, 823. So, just comment down, kakabsat, di kita i-answer yo. Kasano nga kalakay ni Matusalem? Makita tayo i Genesis, di kita ada di kita nakaisurat nga, ay nakailista dyan, di kita taw-taon da. So, awanan, awang kumamaka mga ganseran from our 17 viewers. From Kuya Aldwin, letter A, letter M at 969. So, anang arod iti answer na. Kung Ate Hesel, A, kung na naman. So, let's find out no ano dyan answer na. It's letter A, 969. Well, nalakay yan, napay nga nagbiag ni Matusalem. So, tatakit na rin at pa'y dumanon tayo isa nga kasutan. Okay, dumanon tayo harap. The next question tayo. Ilang araw ginawa ng Diyos ang sanlibutan? Kung nalaklaka nga question nito masarakan mo't lang i Genesis. Manong aldaw nga inaramid ni God? Is it 7, 9, 6, or 5? Okay? Ano? From Angelica Bargado, A. From Rachel Lacuesta, sis Rachel Lacuesta, A. Kay sis Hesel, A. So, 7 days nga ba ginawa ng Diyos ang sanlibutan? So, any guess? Any more answers? Kay Alice? Kay Alice A. And kay Ate Alipe, 7 days. So, ano nga bang tamang sagot? 6 lang. So, ikapitong araw, nagpahinga ang Diyos.
Di ba? So, next. Ito ang ating next question. Ilang tinapay at ilang isda ang nagamit upang pakainin ang 5,000? So, familiar kayo ba kadetoy? Is it 5 and 2, 2 and 5, 1 and 6, or 3 and 3? Ilan? Oh, so nakikita ko na yung mga answers dito. Kay Alice Pablo, Alice Lorenzo, letter A. Kay Brad Reynaldo, A. Ngunit nagdalawang isip, B daw. Kay Ate Hazel, A. And kay May Karen Tahon, 5 and 2. So ilang tinapay nga ba? So 5 at 2. Ay, 5 and 2. Nakaroon kanta na, 5 at tinapay ken 2 nga ikan, gana na. Sige, next. Next question natin. Ayon sa Acts 1, ilang araw muna na natili si Jesus para turuan ang mga apostol bago siya umakyat sa langit? Is it A, 30 days, B, 40 days, C, 365 days, or D, 12 days? So, kay Brad Reynaldo, letter B daw. Kaya Sis Hazel, letter B. Kay Sis Marjorie, letter B rin, 40 days. Kay Alice Lorenzo, letter B. And kay May Karen Tahon. Wala na bang ibang sagot dyan? Awanan, sa waling answer yon. Sige, ang ating sagot ay letter B, 40 days. Nag-stay muna is muna. And for our last question, so, ayon sa Lucas 2, ilang taon ang batang si Jesus nang siya ay nagpaiwan sa templo at kausap ang mga guro? Si 30, 5, 15, and 12. So, adabot klunan, hanggang ubing di 13. So, hindi na panda i-pass over. Nagbati ni Jesus ideng and sinubsob diyan ni nanang tintatang na. So digit answer ito yun. From Reynaldo, letter D. Hazel Gapi at Hazel, letter D. Kay Sis Ria, letter D. Oh, naka-number na rin kay Ate Ali, 12 daw. So ano nga ba ang tamang sagot? So the answer nakit 12 years old di isuna. So di lang kakabsat iti icebreaker tayo ta. Hoping na murmurayan kayo. Kuya MJ? Praise the Lord, Brad Lawrence. Very exciting na icebreaker tayo. Tanga oras kakabsat, kas nga road pa ng rugi tayo. Hintay pa lang amin kumararag tayo. Amami ang managayat, adyaman kami o Diyos, kada ito nga oras, nga inkain paay kada kami, nga in kami maamanmanen o Lord, ipagayatam, itibiyag, ito mong galmay sa kada kami, kahit si kangarod o Diyos, ready, iti puso ito mong galmay sa kada kami o Lord, nga in kami maawat, iti sasaom nga agdaan, iti gagar o Lord God na mga aplikar deto iti inaldaw-aldaw aparan kami. Diamang kami iti presensya at Espiritu Santo nga iso iti makikaadda kada kami nga mangiturong kanyami o Diyos iti amin nga pagayatan. Kan kastapay sikat ti mangurnos ti internet connection iti tumunggal may sa kada kami o Lord God. Amin dahil idawat mi babaen ken ni Kristo nga apumi. Amen. So praise the Lord. Ay ba mga ron ni Brad Christian kakabsat tapni natayo idaulwan iti panagkangkanta iti apo tayo a Dios. Brad Christian. Ating pasalamatan ang Diyos natin na buhay.
ating kantahin ang Salamat, Salamat. Kung aking mamasdan, kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man, ako ay mailalapitan. Ikaw ay susaki sa ligan, hindi mo ko bababayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ang katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ang katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya. Ako'y magsasaya sa piling mo. For the last time. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ating awitin, Katapatan Mo, O Diyos. Katapatan mo, Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aking puso, sa aking buhay, papurit pagsambay iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Katapatan mo, O Diyos. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aking buhay, papurit pagsambay aalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Panginoon, Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang
aawitan, aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa akin. Aawitan, aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa akin. Panginoon, kay buti mo sa akin. For the last time, Panginoon. Panginoon, kay buti mo sa Praise the Lord, kakabsat. Pununay nga ti Apo Diyos tayo, ket nakasaysaya at iti tumunggal may sa kada tayo. At ang arod kakabsat, amok nga nakasaganan ti puso ti tumunggal may sa nga mapan mangtingay ti mensahe Diyos kanya tayo ikat nga oras. Ay bak mga rod. Dito ti mensahe tayo, babaen met lang ni Brad MJ Eugenio. Bag nga malim tayo kakapsat ko kini Kristo nadano namang nga roden iti intayo pinagadal kat iti sasaw iti Dios ket sakbay tayo nga mangrugi intay nga rod kumararag amami amanagayat agyaman kami o Dios kada iti nga oras nga kay paay kada kami tapno yung kamadalin iti sasaom dawatin mo o Diyos nga punwen na kami iti Espiritu Santom tapno yung kami maawatan di iti nga sasao ket maibiyag mi iti inaldaw-aldaw o Lord nga panagbiag mi agyaman kami met iti stable nga internet connection iti tumunggal may sa kada kami agyaman kami o Diyos ket sika nga rod iti maidaydayaw iti nagbabaitan mi itang oras dati iti dawat mi babaen kini Kristo nga apo mi. Amen. So praise the Lord kakabsat ko ken Kristo. Kada itong nga sarya tayo tata about our identity in Christ, maadal tayo. Dati topiko tayo maadaw sa jay sumaro nga Pedro 3:18. Napolwan dati iti grow in the grace and knowledge of Christ when dumaras kayo iti parabor ken panakaamuyo ken Kristo. So kasano ti kinaimportante na dati kakabsat umuna nga rod nga intayo maaman kas di napalabas nga topiko mas tapno aggrow tayo siguraduan tayo nga datay ket si bibiyag. When kakabsat kasi hantay nga aggrow no hantay nga si bibiyag ken ni Kristo. So ita nga oras kakabsat adda talo nga punto tayo so dahil iti grow in the grace of Christ, grow in your knowledge of Christ, can may katlo grow for God's glory. So iti umuna nga punto grow in the grace of Christ when dumuras iti parabor ni Jesucristo. Anabiyaan niya ba kakabsat iti usar iti parabor ti Diyos. Kunana iti Roma 3:24 gapo ka dati nga parabor dati ket na justified when no nadalusan. Ano ba meaning na datoy nadalusan? Kunana sa Roma 5:8 ining ganat 9 we are justified through the dara ni Apo tayo nga Jesucristo. And itata makapagbiag tayon nga
free nga makaubay kani apo tayo nga Hesus Kristo numan pay ado talaga iti panubok iti panagbiag kuna namet deti parabor iti Dios sa 2 Corinthians 12:9 ti parabor ti Dios ket ummanay para kanya tayo nga i-overcome iti sitwasyon iti weaknesses tayo ken tumulong pay mangtulong deti parabor ti Dios kada tayo i-obey tayo iti pagayatan iti Dios. So nag-importante deti agro tayo ka JJ grasya ni apo tayo nga Hesus Kristo. Ken kasanong or itata kakabsat masapul nga umunig pa iti pinakamamu tayo kun apo tayo nga Hesus Kristo. Isu deti may kadwa nga punto tayo ako na grow in your knowledge of Christ. When dumur as iti panakaammo yo ken ni Hesus Kristo. Kuna na sa Colossians 1:9 and 10 masapul tayo grow ka DJ will ni apo tayo nga Hesus Kristo. Let us grow in the knowledge of His will. Our knowledge of Him will enable us to live out our calling. So what is the knowledge of His will? Do you believe kabsat nga it is God's will nga sikakat naka-join ka dito nga fellowship tayo nga rabii mamati ka di kabsat nga God's will nga ma-experience mo iti test and trials apaman ngayong kasuruten nga po tayo nga Hesus Kristo. When kakabsat iti test and trials ngamin deti ti tool ni God tapno umunagpay iti pinakirelasyon tayo kan kuana. Our knowledge of Christ will make us adaptable in any given situations. So nakadado kakabsat so anatay detoy mailustrar tayo kasla iti may nga danom nukit kitaan tayo danom kakabsat ket adaptable isuna ora yan nga container iti pekwaam nga shape iti container nga size iti container maka-adapt isuna kadijay container same as true kadijay pay spices nga may tip-tipon iti danom isu iti mangpa raman kanya na digiti spices same as true ka digiti situations tayo kakabsat digiti test and trials nga intayo mapadpadasan iti intay isusurot kini apo tayo nga Hesus Kristo. So tinagpintas nga lesson tayo no matter how great or difficult hard ka digiti situation tayo we can adapt from all these things through our knowledge of Him. So nag-importante kakabsat nga umuneg tayo kadijay panaka amu tayo kun ni apo tayo nga Hesus Kristo. Ngamin no awan iti test and trials kakabsat boring iti obedience ken plateau awan iti growth. That's why we need to enjoy the situations every difficult moments nga iyal along ni God kasi imomuld na tayo into Christ-like ness. So praise the Lord kakabsat. Intengarod iti may katlong punto. Aming nga situations actually kat maka-glorify kami kat DJ kakabsat. So we need to grow for God's glory. So dapat DJ glory or dayag ti Diyos kat ag-reflect kada tayo kakabsat. So nag-importante so kasano nga ag-reflect detoy nga glory ni God or dayag ni God kanya tayo. Kunana sa 1 Corinthians 10:31 whatever you do do it all for God's glory. So at the areas kakabsat itibiyag tayo nga masapul tayo nga i-glorify ni Jesus Christ umuna iti panagsao. Kuna na iti 2 Timothy 2:14
stop quarreling about words no dadto makakabsat ket nakadado iti pagkaapaan iti tattao gapu kadigiti words nga rumrumar iti ngiwat. So nagimportante kakabsat akas mesang Kristiyano bantayan tayo no ana digiti rumrumar kadigiti bibig tayo. Digiti kadi rumrumar ket makatulong iti mesa kabsat uno makaperdi iti mesa nga kabsat. So kuna na 1 Peter 4:11, speak only the very words of God. So nagpintas kakabsat nga apaman nga agtutungtong tayo kuma kadwa tayo digiti kakabsat tayo ket pagtutungtungan tayo digiti sasao iti Dios. May kadwa kakabsat intay pang padayawan na po tayo nga Kristo iti biyag tayo ket babaeng kadita actions tayo. Nagimportante kakabsat iti action ngamin dati iti permi nga makita iti tao. So kuna na di Galatians 6:4 masapul kakabsat nga itest tayo di actions tayo, bantayan tayo di actions tayo. Even on kakabsat di the way we act toward outsiders, toward iti mesang brother. Kasi kuna na Titus 1:16 kakabsat, they claim to know God but by their actions they deny Him. They are detestable, disobedient, and unfit for doing anything good. So warning kada tayo dati kakabsat nga masapol nga no talaga nga acknowledge tayo ni Jesus Christ kat adakan niya tayo nga isunakat Lord tayo, then agbalin ko mga runet kakabsat nga appropriate DJ the way tayo nga agrespond iti may isang situation o di actions tayo. Ana pa digiti actions kakabsat masapol nga padayawan tayo ni Kristo babaen iti kangkanayon pinangiyo na tayo ken kuana kadigiti estudyante iti panagbasa da kadigiti met mangmangged iti trabaho da ken kastamet iti napamilyaan ken digiti adda barkada na masapul nga makita ni Apo tayo nga Jesucristo kada tayo kakabsat. Kasi datay man iti silaw nga impatulod ni Jesucristo kada ito nga lubong 3 silaw kada ito'y nasikket nga lubong. So nagpribilehyo kakabsat iti nangayban kanya tayo ni Apo tayo nga Jesucristo. So dati iti challenge tayo itata kakabsat umuna grow in the grace of Christ. Iti parabor ti Dios ket kanayon nawadwad para iti tumunggal maysa. Kasanum nga iyan an natok iti parabor iti Dios iti inaldaw apanang surot mo ken kuana. May kadwa grow in the knowledge of Christ. Apaman nga umuuneg iti panakam-ammo tayo iti pagayatan ti Dios kakabsat adu dagiti kapadasan dumteng kasanong nga rod nga iyap aplikar ti parabor ti Dios kadagiti sitwasyon nga iti pinagkitam ket haan nga umanatok iti kayat mo mapasamak ana iti masapul mo nga aramiden tapno agtuloy kalatta iti pinakarelasyon mo ken Kristo uray adu iti kapadasan. May katlo kakabsat ti kinadayag ni Jesucristo ket makita ko makada tayo kasanum nga idaydayaw ni Jesucristo iti trabahom panagadal mo ken dagiti inaldaw desisyon mo. So deta iti pagreflekan tayo kakabsat deta iti challenge iti tumunggal maysa kada tayo ket praise the Lord kada iti sasao iti Dios. Nagpintas kakabsat nga aggrow tayo ngamin kadijay or dumuras tayo kadijay pinakarelasyon tayo kun ni Apo tayo nga Jesucristo. So nga I highly encourage everyone kakabsat nga agtultuloy nga amwen tayo pa ni Apo tayo nga Jesucristo babaen kadagiti sasauna babaen kadagiti pinag-join tayo iti Bible studies kadagiti kadwa tayo digiti leader tayo ken digiti kakabsat tayo kun Apo tayo nga Jesucristo. So deta lang ti mensahe to Dios ti tumunggal maysa kada tayo ket kumararag tayo rod kakabsat
Amami, nagayat, agyaman kami o Diyos, iti sasaom o Lord, nga makaited iti panagbiag kada kami. Agyaman kami o Diyos, nga masapul mi nga rod, nga dumuras iti pinakirelasyon mikin ka, dumuras kami iti parabor, nga agapo metlaking ka o Diyos, ken kastapay, dumuras kami iti pinangidaydayaw mi, kani apo mi nga Yesu Kristo. Dawaten mo o Diyos, nga sikat agtultuloy, nga work iti biag ti tumunggal maysa kada kami, ken iti ing aplikasyon mi kada iti sasaom o Diyos, dawaten mi nga ti Espiritu Santum iti mangidalan iti tumunggal maysa kada kami. Agyaman kami o Diyos, ket sublimiking ka iti kangatuan a panagdayaw, gloria ken panagyaman. Daytoy iti dawat mi babaen ken Kristo nga apo mi. Amen. So praise the Lord kakabsat. Sige, praise the Lord. Kambal. And then, liente nga rod dinggen iti nakimbang nga damag. Babaen ka iti kabsat tayo. Ket ayat na santuan nalinteg ken kuko na tibiyag. Ipasuan na ti tataw tatno maadam tiyan ayan ayat nga relasyon ken kuana. Daytoy nga relasyon ket saan nga nagbayag sa iti basol. Basol nga na magsinay ti tao ken iti Dios akas kunana iti Roma 3:23. Dayso da amin ket nagbasol ket nagkurang da iti dayag iti Dios. Daytoy nga basol ket adda consequence na akas kunana iti Roma 6:23 isupapak iti basol isu ni patay. Adda duwa nga klase iti papatay, umuna pisikal nga ipapatay. Daytoy iti panakaputet ti angis iti tao, ken may kadua espiritual nga ipapatay. Daytoy met ti panakaputet ti relasyon tayo iti Dios. Anya garod ti pagtumpalan dagiti tao nga matay. Kuna ti Hebreo 9:27 na ito ding amatay ti tao iti maminsan ket kalpasan na o kumen ti Dios. Ayan na ti pakaukuman dagiti tao nga matay ti pisikal ken espiritual. Kuna ti Baltiing 21:8 ken nakabutbuteng to ti pagbanagan dagiti takrot, dagiti traidor, dagiti naderrep, dagiti mamapatay, dagiti manakikamalala, dagiti managanito, dagiti agrupgrop kadagiti didiusen kan amin nga ulbod. Agyan danto iti dan-out ti gudod giliab nga apoy ket nasopre nga isu iti may kadua nga ipapatay. Daytoy no kati awagan tayo nga impyerno. Imita kayat manen nga isubli iti tao iti napekdi nga relasyon na iti Dios. Isu nga nagaramid dati wagas nga isu dagiti sumabanad. Agsingsingpet, agpakaedukado, agaramid iti sayat ken agpakareliyoso. Wen nagsayamet dagitoy ngem isu iti solusyon na kaskunana iti Efeso 2:8-9 taga po iti parabor ti Dios nga isalakan tayo babaen iti pamati. Sanyo insalakan iti bagyo gapo iti naramid yo. Insagod kada kayo ti Dios ti panakisalakan yo tapno awan ti mangipasindayag iti daytoy. Gapo ta managayat iti Dios nangaramid isu na ti solusyon tapno may subli ti naperdi nga relasyon tayo ken kuana. Kas kunana iti 1:3-6 gapo iti kastao na yung panagayat ti Dios ti lobo inten na ti bubugtong anak na tapno ti siya naman ang mamati ken kuana ket saan nga matay kundi ket agbiag nga agnanayon. Kunana pa iti 1:14-6 siak ti dalan ket ti pudno ken iti biag awan makapan iti ama no di magna kanyak sunbat ni Jesus. Ket adda nga rod talo nga pamatyan may panggep ken Hesu Kristo. Umuna ti Marko 1:1 ni Jesus anak ti Dios. May kadua ti umuna nga Pedro 3:18 na minsan anatay ni Kristo ang maipaay ti amin tapno mapakawanig ti basbasol tayo. Natay tinalintay nga tao gapo kada kini nagkillo tapno mayasirig na kayo ti Dios. Napapati ti bagi ngem napagungari ti espiritu. Anang nga rod ti kayat nga sawen daytoy kunana nga pan nakapatay ti bagi ni Jesus. Ni Jesus a Dios nagbaling nga tao, nailan sa iti krus, aming nga rigat, tuo, ken insulto nga dusa, linakam na amin dagitoy, ket babaen iti dara na nga nagayos ti krus, nabayadan nin aming nga basbasol tayo.
May katlo, ket muna Korinto 15:3-4, naguwar ni Jesus iti may katlong aldaw, tapno mapaneknek nga isuna ket Diyos. Itan, nalpas nga rod ti solusyon iti Diyos. Anang nga rod met iti aramidan iti tao, kunana iti 1:5-24, ti siya sinuman nga dumingeg ken mamati iti Diyos Ama nga nangibaon ken Jesus ken maadaan iti talo nga kari. Muna, maadaan ti biyag nagnanayon, daytoy iti solusyon ti spiritual nga ipapatay, may kadwa, santon nga maukom, daytoy met ti solusyon ti panakabdusa iti impyerno. May katlo, nalasat nan ti patay ket simray ken ti biyag, daytoy ti pudno nga biyag iti sidong ti Diyos. Ta orayan naman ti kasasat ti tao, nabaktang mano no nakarapay, iti matang ti Diyos ket natay amin no saan nga may subli ti relasyon na kengkuana. Ngem no dumngeg ken mamati ti tao, nalasat na ni patay ket simray ken iti biyag. Ket ita, kasano nga rod nga mamuan met ti tao ket dumngeg ken mamati. Kunay iti pagtiin 3:20, denggem adak nga agtapakder iti ruwar ket agtuktok iti ruwangan. No damakangeg ti timiko ket lokatan na ti ruwangan. Sumrekakto ti balay na ket agkalanglang kanto mangan. Saan nga literal nga ridaw iti bagbagan na daytoy no diket iti puso ken panunot tayo nga mang-open para ken ni God. Ket no nga rod pudno nga dimngeg ken namati ka, awaten daytoy nga rod nga imbitasyon ni Jesucristo, tapno maisubli ti naperdi nga relasyon mo iti Dios. Ket kasano nga rod nga awaten ita daytoy nga imbitasyon? Kunana iti Roma 10:9-10, tano babaen iti panagsao, ipaduyakyak mo nga ni Jesus isu ti Apo. Ipatsem iti puso mapinagungat ti Dios, may salakan kanto. Sa babaen iti puso, mamati tayo ket mapalinteg tayo iti Dios. Babaen iti bibig, agipaduyakyak tayo ket may salakan tayo. Ket ita, adadua nga rod nga aramidem, umuna ipaduyakyak mo nga ni Jesus isu ti Dios, ken mangisalakan babaen iti bibig mo, ken may kadwa ning papusuan nga panamati. Ket no manamong ka nga rod daytoy inbagak, agdesisyon ka nga rod babaen iti maysa nga kararag. Anya nga rod ita ti linaon daytoy nga kararag. Umuna, aminem nga siya ket managbasol ket pagbabawi ang amin dagitoy. May kadwa, mamati ka nga ni Jesus nga anak ti Dios, natay para kadagiti basbasol mo ken nagungar iti may katlong aldaw. May katlo, agdesisyon ka nga rod ita ket awaten ni Jesus akas Dios ken mangisalakan ti biyag mo. May kapat, agyaman ka ti panakapakawan iti basbasol mo, ti baro biyag ken Espiritu Santo nga nawat mo ita. Surutan ang araw daytoy nga kararag. Agkidem tayo nagkakansat. Amami nga nailangitan, aminay ka managbasol la, kapag bawawiyak kami daytoy. Mamati ak nga Jesus nga anak mo, natay para kadagiti basbasol ko, ken nagungar iti may katlong aldaw. Ita, agdesisyon ang arod, nga awatek ni Jesus kas Diyos, ken mangisalakan iti biyag ko. Agyaman nak nga rod, ti panakapakawan digiti basbasol ko, ken baro nga biyag, ken Espiritu Santo, nga naawat ko ita. Amen. 191, umuna 12-13, nga madamit digiti mawat, ken namatiin ko na isus ka po na nga inikan na iday, ti kalintegan nga agbalin anak ti Diyos. Sanda nagbaling nga anak ti Diyos, kasi ti gagangay apan nakaipasngay ti tao, ti Diyos sa mismo ti amada. Ito'y umana Pedro 2:2, tas kaila kumakayanak akamaladaga, akanayo na mawaw iti puro agatas anay spirituan, tagno ti iinom yo, nuwakkel kayo, ken may salakan kayo. Praise the Lord. Sis Kulin Espiritu, kadayta na imbag nga damag nga share ito mong galmaysa. Itang oras kakapsat, intayo nga ruden iti announcements tayo. Okay, so ito dito digijay schedules tayo kakapsat. Dati lifeline tayo, mapaspasamak datoy iti kada Merkules. Ken itataka kapsat ket nag-adjust tayo kasi tapno makapag-ready tayo kada ito'y opening night iti CFC tayo kakapsat.
Sige, mapaspasamag dito iti regular oras na actually kakabsat 6:15 to 7:15. Then kasi pay datay lifeline topic review tayo from Monday to Saturday tapno mas ma-elaborate pay nga non uneg kakabsat iti nagbalin nga topic ko tayo pa ditoy lifeline iti Miyerkules. Then I encourage everyone nga join ka dito DIPF every first Saturday of the month no kwa. Can di freedom in Christ tayo tulo April 30, 2022. So connect kayo ka kabsat ka digiti leadership at maka-attend kayo kada no kasanod ag-attend ka dito Freedom in Christ weekend. Then kastapay iti Sunday worship service tayo from 8:30 to 10 a.m. at the face-to-face kakabsat and at the live tayo via Facebook page and YouTube. And kastapay kakabsat iti Pisol class every Sunday isuna mangrugi iti 1:30 hinggan 2:30 p.m. And kakabsat mapasamak detoy tatati anana opening night na our Covenant Family Conference 2022. April 13, Ningganat April 30. And enjoy tayo kakabsat nga mang ministeryo kay maministeryohan. And kastapi kakabsat, iti upcoming CELDEB to no May 27, Ningganat 31. Praise the Lord, iti biyag ti tumugal maysa, and data iti announcements tayo kakabsat. Okay, so intay nga rod ilipas dito yung kakabsat, iti nga aramid babayan iti kararag. Intay amin nagdumog kakabsat, kit kumararag tayo. Amami, ang managayat, agyaman kami o Diyos, iti saom nga masapul mi, iti dumuras, iti parabor, iti panakamamumi, kinapumi Jesu Kristo, iti kasanumi pa isuna nga padayawan, iti inaldaw-aldaw ulorga babaen, iti aramid, babaen iti panagsaumi ulor ken babaen iti panangsurot mi ken kuana. Tanga oras Lord italek mi iti biag iti tumugal may sa kada kami ket dawaten mi o Lord nga usaram deti nga biag para iti pakaigloriaan itinagan mo awanen o Lord God iti sabali nga usar deti nga biag no dikit di mo usar tapno ag-advance iti kingdom mo kada iti nga lubong. Agyaman kami o Diyos ken italek mi pa iti application mi kinka mangnamnama kami o Lord nga Espiritu Santo isu iti mangtulong kanyami tapno nga maaramid mi iti pagayatan. O Diyos, isublimi kinka iti kangatwan a panagdayaw, panagyaman ken gloria. Deti iti dawat mi babaen ken ni Kristo nga apo mi. Amen. So praise the Lord kakabsat and let us now have our closing song. Ating pasalamatan ang Diyos natin na buhay. Ating kantahin ang salamat, salamat. Kung aking mamasdan, kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat! Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man, lalapitan, ikaw ay susulaking sandigan, hindi mo ko bababayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin
Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ang katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya. Ako'y magsasaya sa piling mo. For the last time.